obejmując urząd wójta gminy Chmielno, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy Chmielno. Tak mi dopomóż Bóg. Można powiedzieć, że opadł już powyborczy kurz. Ja po tych prawie dwóch tygodniach, które minęły od drugiej tury wyborów, chciałbym jeszcze raz serdecznie podziękować za wypełnienie konstytucyjnego prawa, jakim jest udział w wyborach samorządowych. Za to, że to wypełnienie na terenie naszej gminy miało miejsce, powiedzmy, w wyższym procencie niż w wielu pozostałych częściach Polski. To świadczy o wysokim stopniu patriotyzmu powiatu kartuskiego i gminy Chmielno. Chciałbym powiedzieć, że jestem w pełni świadomy zobowiązania, jakie powinno iść w ślad za zaufaniem, jakim Państwo obdarzyliście mnie i obecny skład Rady Gminy Chmielno. Jestem przekonany, że ten skład zagwarantuje sprawne, dobre, harmonijne funkcjonowanie. Postaramy się skupić na rzeczach istotnych, zachować zdrowy rozsądek, patrzeć w przyszłość w ten sposób, żeby nasza gmina się rozwijała, podejmować tylko trafne, dobre dla naszej gminy decyzje. Jednocześnie chciałbym, żeby każdy mieszkaniec gminy Chmielno pamiętał, że jesteśmy tutaj tylko i wyłącznie dla Was i że w każdej chwili możecie Państwo przyjść i do mnie, i do pracowników urzędu, i do członków Rady Gminy Chmielno z każdym problemem, a my postaramy się pomóc ten problem rozwiązać. Dziękuję.